Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Доноры дунеон бонмӕ нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд тугдӕттыны къуыри. Ацы бон дунейы банысан кӕнынц 14 июны. Уыцы бон райгуырд австриаг дохтыр Карл Ланштейнер. Уый йӕ рӕстӕджы сбӕрӕг кодта, адӕймаджы туг къордтыл кӕй дих кӕны, уый. Акцийы тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны уагъд тугдӕттыны къуыри акцийы фыццагдӕр хайад чи райста, уыдоны хсӕн уыдысты паддзахадон университеты къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Доноры боны размӕ уыдон баххӕст кодтой республикон медицинон центры туджы фӕсауӕрц. Уый хӕдразмӕ акцийы хайадисджытӕ иууылдӕр рацыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ ӕмӕ лабораторион басгӕрст. Йе нӕниздзинад фадат кӕмӕн радта ӕмӕ дыккаг этапмӕ уагъд чи рцыд, уыдонӕй систой туг. Ацы процедурӕ хӕссы 15 минуты онг. Туджы донор у тыхст адӕймаджы йӕ мӕлӕтӕй фервӕзын кӕнын, банысан кодта фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл ректоры ӕххуысгӕнӕг Тедеты Азӕмӕт. Для меня это не первый раз, это, скорее всего, уже четвертый опыт. И я считаю, что это обязательная процедура, которую мы должны проводить, особенно в преддверии Дня донора. Донор суӕвын йӕ бон у стасозӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы ӕмӕ йӕ уӕз фӕндзай килограммӕй къаддӕр кӕмӕн нӕу, алы ахӕм ӕнӕниз адӕймагӕн дӕр ӕмӕ йын туг раттынӕн ницы ныхдуртӕ ис. Азы мидӕг нӕлгоймӕгтӕн туг раттын сӕ бон у фондз хатты онг, сылгоймӕгтӕн та цыппар. Туг раттыны хсӕн иуыл къаддӕрӕй хъуамӕ уа ӕхцайы боны. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадим ӕрсидт республикӕйы ӕнӕниз ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй хайад райсой туджы доноры бонмӕ акцийы. По итогам встречи с министром здравоохранения республики с Томасом Ямаловичем в университете мы пришли к тому, чтобы всячески популяризировать вот это великое дело, чтобы каждый здоровый гражданин Республики Южная Осетия хотя бы раз в год сдавал свою кровь для тех наших граждан, которые нуждаются. Мы решили, что пока должны показать пример сотрудникам руководства университета, мужчины, потом желающие сотрудницы университета, ну и потом, если среди из числа студентов, то, конечно, они также примут участие в этой акции. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас бузныджы ныхӕстӕ загъта акцийы хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодта донорон туджы фӕсауӕрцтӕ баххӕст кӕныны нысаниуӕг. Огромная ему благодарность. Нужно понимать, что эта же кровь не просто так сдается, она кому-то понадобится. К сожалению, но это реальность. Поэтому большое спасибо и милости просим всех. Приходите, сдавайте кровь. Здесь есть вот даже ребята специально с редкими группами крови, которые вот у них на телефоне, если, не дай бог, такой пациент попадает, они звонят, и они всегда приходят и сдают кровь. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Пухаты Алена банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕндзай миллиграмм туг раттын у бынтон ӕдас. Уымӕй уӕлдай ма хорзырдӕм ӕндавы донор организмыл дӕр. Любому человеку, если у него нет противопоказаний, это, конечно, хорошо, это необходимо. Это личное дело каждого, становиться донором или нет. Но что касается в плане здоровья, то это действительно идет обновление крови, и повышается и иммунитет, и работоспособность повышается у человека. В целом он чувствует себя обычно лучше, поэтому да, в этом необходимость есть. И, конечно, когда руководство показывает пример, это очень хорошо и это очень правильно. То есть мы начинаем не с того, что привлекаем кого-то, вот идите насильно, мы показываем своим примером. Это очень важно. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ акцийы фыццаг хайад кӕй райстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ. Гобозты Агуындӕ Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Цхинвалы байгом акушерство, гинекологи ӕмӕ неонатологийы фарстаты фӕдыл дыккаг дунеон зонадон-практикон конференци. Дзырд цӕуы сывӕллӕтты ӕмӕ сылгоймӕгты ӕнӕниздзинады фарстатыл. Акушерство, гинекологи ӕмӕ перинатологийы националон медицинон басгарынӕдты академик Кулаковы центрӕй ныр дыккаг аз нӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцӕуынц бӕрзонд квалификацигонд профилон дохтыртӕ. Уыдонмӕ ис бирӕ азты дӕргъы ацы куысты хъӕздыг фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ амонынц сӕ Хуссар Ирыстойнаг коллегӕтӕн дӕр. Единый осетинский конгресс, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ уагъд цӕуынц лекцитӕ. Я очень рад вас здесь приветствовать. Первый, это было в октябре прошлого года. считаю, что... Я даже считаю, я вам очень благодарен, что вы приехали. Конференцийы куыст байгом кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕйраг акушер-гинеколог, медицинон зонӕдты кандидат Санахъоты Тамила. Уый йӕ бацӕттӕгонд доклады бӕстонӕй ӕрдзырдта гинекологион эндокринологийы проблемӕтыл ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы бӕрӕг фӕфылдӕр ӕнӕзӕнӕг адӕмы нымӕц. По статистике в Российской Федерации за 2022 год количество женского бесплодия составило 789 случаев на 100 тысяч населения, а мужчин 67 случаев на 100 тысяч. То есть в среднем это составило около 21%. То есть вклад проблемы бесплодия в потере потенциальных рождений в среднем по Российской Федерации составила 21%. По нашей таблице видно, что исходя, что за этот период ко мне поступило 450 пациенток, этот процент с учетом нашего населения составил в районе 13%. Инженерон иммунологийы институты спецификон энтеросорбентты лабораторийы хистӕр зонадон кусӕг Александр Себелев дӕр йӕхи рады банысан кодта, сывӕллӕтты райгуырд бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр, уый. Ахсджиаг ма у, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы гуырӕн хӕдзары техникон фадӕттӕ куы фӕхуыздӕр уаиккой. Сӕйраджыдӕр хъӕуы ӕнӕрӕстӕджы чи райгуыры, уыцы сабитӕм ӕмӕ ӕндӕр патологитимӕ чи вӕййы, уыдонмӕ базилын. Уый тыххӕй та ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй дохтыртӕм уа ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ. Вот я считаю, что именно на базе вашего института, да, учреждения высшего учебного, на базе, так сказать, вашего роддома, надо формировать уже и укомплектовывать не только оборудованием, но и специалистами, то есть делать перинатальный центр местный, чтобы вам не надо было везти, например, с няком, да, ребенка куда-то далеко. А все можно было решать на месте. Ацӕугӕ азы дӕр ӕрхонгӕ специалисттӕ бакастысты цалдӕр лекцийы сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн ӕмӕ сын ахъаз фесты сӕ куысты рӕстӕджы, загъта нын Санахъоты Тамила, гуырӕн хӕдзары сӕйраг акушер-гинеколог. У нас стоит как бы стратегическая задача, именно стратегическая задача для нашей республики, чтобы у нас был свой собственный перинатальный центр с детской реанимацией, чтобы мы могли сами выхаживать недоношенных детей. И вот на сегодняшний день, когда они приехали второй раз к нам, они именно под нас подготовили свои доклады, свои мастер-классы, чтобы наши врачи хотя бы за сегодняшний день смогли что-то в наших условиях сделать для вот этих новорожденных детей. То есть полностью они свои доклады скорректировали для Южной Осетии. Конечно, для нас это большая честь. Медицинон конференци уагъд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Джыккайты Томасы хъӕппӕрисӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы журналисттӕ ӕмӕ студенттӕн уагъд цӕуынц ахуыргӕнӕн семинартӕ. Йӕ хайадисджыты сӕ зонындзинӕдтимӕ зонгӕ кӕнынц уӕрӕсейаг зындгонд журналисттӕ. Семинартӕ уагъд цӕуынц ӕвдӕм ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференцийы фӕлгӕтты. Нӕ республикӕйы паддзахадон университеты йӕ куыст райдыдта уӕрӕсейаг медиакоммуникациты скъола. Уый фӕлгӕтты журналисттӕн уагъд цӕуынц ахуыргӕнӕн семинартӕ. Фыццаджыдӕр уыдон ахъаз фӕуыдзысты фидӕны аналитик, политолог, социолог, кӕнӕ та журналист суӕвын кӕй фӕнды, уыцы фӕсивӕдӕн. Загъта йӕ раныхасы коммуникациты райрӕзты национ басгарынӕдты институты зонадон куысты фӕдыл директоры хӕдивӕг Валентина Комлева. Мы хотим, чтобы эта школа она прошла максимально неформально. Если получится и понравится, то, возможно, мы потом проговорим с Вадимом Батазовичем, сделаем такую школу на регулярной основе. Часть онлайн, часть офлайн. То есть мы будем приезжать, но не мы, а наши спикеры, а часть каких-то тренировочных онлайн. Возможно, кого-то заинтересует из вас проекты, кто-то сам захочет сделать какой-то медиапроект. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим медиаскъолайы хайадисджытӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, басгарынӕдты институт ӕмӕ нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуырадон уагдонӕн ис хӕлар ӕмӕ кусӕгон ахастытӕ. После 2008 года, если, допустим, человек заходит в поисковик и хочет поинтересоваться, а что происходит в Южной Осетии, то везде те тема разрухи, тема войны. И потом был период затишья, когда вообще перестали говорить про Южную Осетию. И вот благодаря таким нашим партнерам, как Российский научно-исследовательский институт развития и коммуникации, благодаря другим нашим партнерам, благодаря лично Владиславу Ивановичу, руководителю института, благодаря Валентине Вячеславовне, заместителю руководителя по научной работе, опять тема Южной Осетии возвращается в информационную плоскость, в информационное поле. Это очень для нас важно. Семинары куысты хайад райста Абхазы Республикӕйы базарады минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Олег Барциц дӕр. Я рад приветствовать в этой высокой аудитории практически будущее Республики Южная Осетия. Молодежь, активная молодежь с серьезным багажом знаний, с активной гражданской позицией, с молодой энергией, которая, уверен, обязательно трансформируется в полезные, нужные, необходимые дела, проекты, решения. Семинартӕ уадзынц журналист, политолог, эксперт ӕмӕ аналитик Семен Уралов, журнал «Человеки мира» сӕйраг редактор Дмитрий Бальбуров. Семинары фыццаг хайы ӕрдзырдтой ахӕм темӕйыл куыд территорийы бренд саразын, кӕцы ахъаз фӕуыдзӕн бизнесы фадыджы рекламӕ ӕмӕ цымыдис равзӕрын кӕндзӕн ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕм дӕр. Что мешает осетинам позиционировать себя тоже вот как нечто, что-то уникальное? Может быть, у вас действительно какой-то особо красивый снег в горах? А может быть, у вас особо чистая вода? Может быть, у вас особо красивые закаты? Если мы будем говорить о Южной Осетии, употребляя экзотопоним, значит, мы должны говорить Ирыстон. Тогда это страна солнца, страна осетин. Было бы очень красиво. Да, тем более мы должны, этнографы подтвердят, что у нас солярный символ играет огромную роль. Это и в ритуальных пирогах, это и у нас в орнаменте танец, танец, да, все построено на символе солярном, на символе солнца. Исторически осетин, насколько я помню, историки, наверное, подтвердят, аланы дети солнца. Да. Страна солнца это хорошо. Страна звучит, детей да. солнца, не просто страна солнца, страна детей солнца. Скорее всего, потому что этимологически, этнографически, исторически это было бы вполне оправдано. Тем более, Мадзал уагъд цӕуы ӕвдӕм ӕхсӕнадӕмон зонадон практикон конференци Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы диалогтӕ 2024-ӕм химӕлвӕсты тыхтӕй фӕлгӕтты. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Абон уагъд ӕрцыд Республикон социалистон парти Ирон-ы парламентмӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕйы уанел. Уанелы раразмӕ кодтой депутаттӕм кандидаттӕ. Номхыгъды фыццаг у партийы сӕрдар Къӕбысты Георги. Уый фӕстӕ цӕуынц Гӕбӕраты Эдуард, Гӕбӕраты Ирина, Къуылыхты Мадина, Куымӕридтаты Павел ӕмӕ Куыдзеты Игорь. Девиз нашей партии «Меньше слов, больше дел». И мы намерены своими поступками это показать. Мы будем стремиться к высокой планке этого слова «ирон». Это и сохранение традиций, это и наши обычаи, менталитет. Мы это все, конечно же, будем учитывать. Чтобы это все сделать, самое главное – это верховенство закона. И мы будем делать все, чтобы в Южной Осетии закон работал. Верховенство. Республикӕйы скъолаты вокалон коллективтӕ та сӕ арӕхстдзинад фӕлвӕрдтой зарынӕй. Уыдон хайад истой ӕрвылазон фестиваль «Звонкие нотки»-йы. Жюрийы уӕнгтӕ иууыл хуыздӕр зарӕггӕнджытыл кӕй банымадтой, уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Цхинвалы сфӕлдыстадон галуаны уыд сывӕллӕтты зарды ӕрвылазон фестиваль «Звонкие нотки 2024». Хайад дзы райстой республикӕйы астӕуккаг скъолаты вокалон коллективтӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады бӕрӕгбоны байгом кодта галуаны вокалон къорд «Айзӕлд». Алы зарӕггӕнджыты къорд дӕр сыхӕст кодта дыууӕ зарӕджы. Уыдон уыдысты алыхуызон темӕтыл: райгуырӕн бӕстӕйыл, мадыл, хӕлардзинадыл, цӕрӕгойтӕн уарзондзинадыл ӕмӕ ӕндӕртыл. Жюрийы сконды уыдысты республикӕйы сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, музыкалон ӕмӕ хореографион аивады минӕвӕрттӕ Гӕджиты Алла, Цоциты Алла, Гуыцмӕзты Инна, Хуыгаты Олеся ӕмӕ жюрийы сӕрдар Дзигойты Маринӕ. Жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой куыд вокалӕн, афтӕ артистизмӕн дӕр. Фестивалы сбӕрӕг кодта фараст ӕвзонг зарӕггӕнӕджы, хицӕн номинациты уӕлахиздзауты ӕмӕ фондз скъолайы зарӕггӕнджыты къордтӕ та систы конкурсы дипломанттӕ. Афтӕмӕй фестивалы ӕртыккаг къӕпхӕны дипломы лауреаттӕ систы Дзауы скъола-интернат ӕмӕ Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъолайы къордтӕ. Дыккаг къӕпхӕны лауреаттӕ ссис Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны къорд. Фыццаг къӕпхӕны дипломтӕ та райстой Цхинвалы фӕндзӕм ӕмӕ 11-ӕм астӕуккаг скъолаты къордтӕ. Диплом первой степени присуждается школе номер 11. Руководитель Газаева Марина Юрьевна. Мы очень рады, то, что мы приняли участие в этом фестивале. Мы очень благодарны нашей учительнице Марине Юрьевне. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ дыууӕ уӕлахиздзау скъолайӕн дӕр музыкӕйӕ кӕй ис иу ахуыргӕнӕг Гӕззаты Маринӕ. Мы особо хотим выделить Газаеву Марину Юрьевну за профессионализм и плодотворный труд в деле развития музыкального искусства. Жюрийы сӕрдар Дзигойты Маринӕ банысан кодта фестивалы хайадисджыты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ бузныг загъта сӕ ахуыргӕнджытӕн, фӕлӕ сын бакодта уайдзӕфтӕ дӕр. Ацы мадзал мах уадзӕм ӕрвылаз дӕр, ссис нын традицион. Ӕрвылаз дӕр нӕм афтӕ ӕрбамбырд вӕййын байдайынц нӕ чысыл сабитӕ, нӕ чысыл хуртӕ, нӕ равдисынц се вдыхдзинӕдтӕ зарды. Сӕхи тынг хорз равдыстой, уӕлдайдӕр фӕндзӕм мӕ 11-ӕм скъола, тынг сӕ нӕ зӕрдӕ барухс и. Фӕлӕ нӕ иу цыдӕр нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, иууылдӕр уыдысты зарджытӕ уырыссагау. Мах алы бон дӕр, ӕрвылбон дӕр дзурӕм ацы проблемӕйыл. Махӕн ирон ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд мах ничи стӕм, уӕд нӕ наци кӕны мӕлгӕ. Хыл сӕм кодтам, бауайдзӕф сын кодтам, ӕмӕ иннӕ хатт уагӕвӕрд куы рвитӕм скъолатӕм, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр уыдзӕни хицӕнӕй фыст ирон зарӕг уыдзӕн ӕнӕмӕнгӕй. Сывӕллӕтты зарды фестиваль «Звонкие нотки» уагъд цӕуы дыууын азӕй фылдӕр. Ацы аз музыкалон мадзалы иумиагӕй хайад райстой 10 скъолайы минӕвӕрттӕ. Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дзауы поселочы райдыдта районы гом турнир волейболӕй. Ахӕм ерыстӕм уагъд цыдысты ивгъуыд аз дӕр. Ӕмӕ дзы уӕд кӕд хайад истой ӕрмӕстдӕр районы минӕвӕрттӕ, уӕд ныр фӕхуыдтой Цхинвалы скъолаты командӕты дӕр. Ӕдӕппӕт ерысты хайад исынц ӕхсӕз командӕйы. Уыдон дих сты дыууӕ дӕлкъордыл. Абон уал уагъд ӕрцыдысты къордон хъӕзтытӕ. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ райсом ӕрдӕгфиналы фембӕлдысты Цхинвалы фыццӕгӕм скъола Цхинвалы фыццӕгӕм скъола хъаздзӕн дыккӕгӕм скъолаимӕ, фӕндзӕм скъола та фембӕлдзӕн Дзауы скъолайы командӕимӕ. Финалон хъазт дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн хуыцаубоны. Сывӕллӕттӕм дӕр стыр цымыдиси, форон дӕр цыди. Мӕ форонӕй осозы мох нӕхӕдӕг уынӕм, куыд сӕ уровень дӕр куыд хуыздӕр кӕны, командотӕ дӕр нӕм уже горӕтӕй ӕрбакодтон мӕ фидӕнмӕ дӕр то орхойджыстӕм, тыхджыстӕм мӕ куыд нӕ бон хофта, нӕхъӕн республикӕйы нышы бонты сомия сорозӕм хай нӕ фӕнды хофта сорозын. Горӕтӕй хсас ӕртӕ командо нӕ фӕлӕ нӕхъӕн иууылдӕр охӕм пълон нӕми дарддӕр дӕр. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.